My people, una good morning o. Say make I greet una. We don come back again today o. Una remember say this my program, I dey always do am. The name of my program na Area Tori, and na from Precious Radio and Television na I bring the tori for una. And the tori wey I wan tell una today na about one lady like this wey be say because her house matron die, she dey happy for am. E no sweet me o, because for person to die, another person dey happy, e no be good thing. And na, but I wan, you know why I wan bring this story? Wetin make me come inside make I talk am be say, as this girl dey laugh, as she dey laugh, the laugh too much. Na I go say, ah, wetin be the thing, main thing wey do wey this girl dey happy like this? Wetin this woman do her? Even though this woman do her any good bad thing, e no reach wey be say up to date you dey happy say she don die. In everything we give thanks. E better be true o. That woman, you will never rest in peace. You, Madam Lily, send this video to her. No, because of this woman, I never had peace in that school. This woman wey you dey laugh so, when she don die, you dey laugh say she don die, but you wey be say, me, I believe say this woman dey correct you o. Maybe e dey talk to you in the language wey you no wan take. E dey tell you good thing wey you for do wey life for better. Because now, as we talk am say, as we know say na house matron na she be, maybe you dey do something wey she no happy and she dey tell you, you no gree take am. And now she don die, you dey laugh say, ah, you happy say she don die, yeah, this woman don die. Even though she tell you something, e correct you, you no take am, e no go be say as even for her own death, you dey happy say she don die. Make you remember say death no get respect for anybody o. You fit be your own for tomorrow. As you laugh her today because she die, make you know say another day fit become your own o. As you no take her correction, because I know say she talk to you, she correct you, you no take am. Maybe you go talk say e dey disturb you. This wicked woman wey disturb me, she don die, I don rest. You no rest o, because the thing wey you dey do wey she correct you so, if you no stop all those things wey she correct you, you continue to do am, tomorrow e fit come become your turn o. As you dey laugh her today, na the all things wey you dey do to another people go laugh you, because na so e be now. Na seed you dey sow so, and as you mention for person, they go mention for you. No be say because person hurt you or person correct you, e come reach say the person die, you still dey happy say, ah, this one don carry him wickedness go, I don rest, e no go disturb me again. Even as your people dey watch you dey do that thing, people go talk say, which kind girl be this one? Which kind pikin? Who be the mother? And na good, that thing no be good name. The thing wey you do so, you don sow seed keep o. Make I tell you, make no you think say na because you be young girl, you dey relax, you dey laugh, you dey carry head up, dey shake body. No be good thing you do. Make I tell you, as you dey do so for person, person go do too for you. If dem no do for you, dem go do for your own family, because na seed you sow. Other people dey look you now say, ah, you happy for person death. Death na for everywhere o. Death no get respect to anybody, whether big or small, old or young. When e happen to your own person, other person go for other side go dey there, ah, dey laugh you too. Make I tell you, make you no forget, na from Precious Radio and Television, and the program wey I dey take for tell una na Area Tori. Una wey be house matron, abeg, I take God beg una, make una follow this our children as una see them. Una know say these children no be one mother born them. Some children, dem bring them up in the good way. Some children, dem dey pet them o. The children wey be say anything dem do, the parents no dey beat them, dem no go correct them, dem dey allow them live their own life. E fit be say this girl na that kind pikin e be. Abeg, una wey be house matron, una go take easy with these children, abeg, because all of them, as you see them so, na different different family na dem come out from. Una go take peace dey follow them. Una no go take harsh too dey follow them, because e fit be say this house matron, e do this girl something wey bad, wey make her dey laugh like this, because before pikin go come out dey laugh like this for person wey die, make you know say e get wetin she do. That is why I wan tell the house matron, all of una wey dey work as house matron, abeg, una go take am easy with this our children, because una know say na different different family na dem comot. No be say e sweet me as she laugh so, but I wan talk say, abeg, una take easy for all these our children. House matron, na una I wan beg so, I dey beg una with God, abeg, make una take easy with this our children, because some still dey there wey dey hear me so. And this our children, if una follow them, make una try to draw the children near body so that dem go dey friendly with una, because na una be house matron. House matron be like say person go talk say caretaker. Na una be the people wey dey watch children, look after these children. House matron, abeg, I still dey beg una, make una do like that. If una do like that, the society and the school, I think everything go work out for us. Na where I wan stop be this. Make una no forget to like, Una share and subscribe for Koko. My name na Gloria Enoch alias Koko. My people, na here I stop today. Una bye bye.